Emma. Syana ilĩ ila nĩ sya mũsyĩ ũmwe kuma kũya Mũtomo ĩla yĩ kũya Kĩtui kya Ĩtheo kaũndĩnĩ ya Kĩtui nĩsyatiwa nĩ thayũ kumana na kĩla kĩwetwa kwĩtha syĩye lĩu wĩ na sumu, ũla nĩ mbemba syĩ na sumu mũthemba wa aflatoxin, na vala andũ angĩ mbee wa kenda maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mũtomo vamwe na sivitalĩnĩ wa Kĩtui Level 4. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ kamanda wa ovisa ma volisi sub kaũndĩnĩ ya Mũtomo, Peter Kafulo, ũla waweta kana ũkunĩkĩli nĩũendee kũkony'a ũndũ ũsu. Mwandĩki wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Dennis Mwenda wa Tova, nũtũmbanĩsye livoti ĩsu. Ona komanda wa maovisa ma volisi sub kaũntĩnĩ ĩno ya Mũtomo, Peter Kafulo, nĩwaweta kana nyinyia wa syana isu eweta kwĩtha aendie ũthooa mbemba mũthenyanĩ wa ĩyoo, na vala ĩtina wa ũya kwĩ wĩoo, nĩwe kwambĩĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Syana isu syake syambĩĩe ũkaya kwalwa nĩ mavu, vala ĩtina wa ũvikwa sivitalĩnĩ wa Mũtomo na ũthamĩwa sivitalĩnĩ wa Kĩtui nĩw'o twatiwa nĩ thayũ watw'o. Komanda ũsu wa volisi vaa Mũtomo, Peter Kafulo, nĩwaendeea kũelesya kana andũ angĩ kauta ma mũsyĩ ala meweta kwĩtha maĩye lĩu ũsu, na ũla nĩ mbemba syĩweta kwĩtha syĩ na ũwau wa aflatoxin, nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mũtomo, ta ũndũ ũkũelesya. 13. Sasa, hao 13 saa hii sasa ndio wanaendelea kuangaliwa, wale wameathirika zaidi ni wawili, wawili. Yaani, ile ya kuambia na wazazi ni ile tu walikula mahindi, ile inakuwa ni aflatoxin, inakuwa suspected aflatoxin. Unaendelea, hata watu pia wengine bado wako pale hospitali. Hivi tu, wakimaliza, watatupatia ripoti tu, watuambie. Lakini so far, watu watatu wameonekana wameathirika. Nĩ maũvoo ala tũendee na kũatĩanĩa nayo vala mwĩthukĩĩsya nĩtwĩtha twĩũnengelelya maũvoo asu kwa ũliku nthĩnĩ wa itho ya maũvoo yĩla yĩatĩĩe. Ngesalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kaũndĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Ndeleva ũmwe wa ngalĩ nini nĩwatiwe nĩ thayũ ĩtina wa ũvũwa nĩ ene nthĩ na ngalĩ yake yeekĩwa mwaki. Vala kavindanĩ kala ngalĩ ĩsu yakinywa mota ĩmwe na kũmũaa vau kwa vau, mũndũ mũka ũmwe ũla eekiwe nĩ mota ĩsu, o ũndũ ũmwe na kũmũtia na maũmĩsye mũtwai wayo kĩsionĩ kya Gatunduri kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Embu kũenda Meru. Ndeleva ũsu wa ngalĩ ĩsu nĩweta kwĩthwa twatwaĩĩsya ũng'ei ndukanĩ ĩmwe kĩsionĩ kya, kana kĩsionĩ kĩu, na vala wasemany'a nake nĩ atwai ma mota sya bodaboda. Mwandĩki wa maũvoo Felix Namboki na livoti ĩsu. Nĩ kivu wa kĩsio kya Kĩangima Joseph Maina aiweta ngalĩ ĩno yoonekanie nĩ nthĩ ĩkũanĩtwe nayo nĩ andũ ma bodaboda, na nĩvo kĩlingisinĩ yakima mota ĩmwe yooaa mũndũ mũka ũla ĩkuĩtwe na kũmũtia mũtwai wayo ena maũmĩsye mathũku. Na atwai aa ma mota maendeea kũkũana nayo na kũmyatũa kũũ, na masyoka ũvĩvya ngalĩ ĩno o ũndũ ũmwe na kũaa ndeleva wayo. Kivu aiweta mĩĩ aa ĩlĩ nĩyatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5 na ũkunĩkĩli mbeange kũkony'a kĩko kĩkĩ wambĩĩw'a. Nathi kũvũrwa report, neerwa atĩ kwĩna ngalĩ ĩronekana kũ njĩranĩ ĩgĩteng'erwo nĩ andũ a bodaboda, na nĩ andũ a bodaboda nĩo marageria kũmĩteng'eria nĩgetha mamĩnyite. Lakini thaa yakinya Kangarũ, yateng'eria yakinya Kangarũ, yakora njamu. Yakora njamu yagarũrũka rĩngĩ. Yagarũka rĩngĩ, andũ acio a bodaboda mamĩrũmĩria tu bado, na andũ mathi na mbere kwingĩ ba bodaboda mamĩteng'eretie. But ĩngĩthiĩ gũkinya Mũtũndũ, awa kuma Mũtũndũ nginya Kĩangĩma, yaringa mũndũ wa bodaboda, na mũndũ akuĩte mũtumia ũmwe wa Mũtũndũ ũrĩ, na akua. Na mũndũ wa bodaboda nake atibangua, na athirwa thibitarĩ. Rĩrĩa makinya bara mũtu Gatũndũ rĩ, ava vakuvĩ na Isako Gardens, ngari yakirwe vinya, kana yaendwa vinya kũgũrũ nĩ andũ a bodaboda, nĩvo mavota kũmĩvingĩrĩria na mamĩvĩvya na maita ndereva. Yes. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mũya. Athiani FM. William Kioko, ũla nĩ mwalimũ wa myaka mbee wa 50 ũsomethasya sukulunĩ ũmwe wa mũsingi ũla wĩ kũya Matũngũlũ kaũndĩnĩ Masakũ, nũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tala ayĩkonany'a na mavĩtyo ma kũvukya mwanake wĩ na ũkũũ wa myaka 17. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnene wa maovisa ma volisi wa Matũngũlũ, Peter Gachoi, ũla waweta kana mwĩsĩlwa ũsu akomilwe kotinĩ wa kwambĩlĩlw'a kana wa kwambĩlĩlya kũsitakiwa na mavĩtyo asu ma kũvukya mwanake ũsu. Richard Mwasa Manyao na livoti ĩsu. OCPD wa Matũngũlũ, Peter Gachene, nĩwaweta kana mwalimũ ũno akũnie kĩko kĩĩ kĩsionĩ kya kwa Tombe, vala weekĩwa mbĩnĩ na kavinda na kaũsiw'e kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, eteele ũka kotinĩ mũthenya wa kwambĩlĩĩlya. OCPD ayumanĩsye ĩko sya mũthemba ta ũno, vala waweta kana kũvuka kwa syana sya imwana isionĩ sya Tala ta iendee na ikathĩĩa. Ngilivoti ĩthaa ya Athiani 99.2 Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Athiani FM. Nguma syonthe nĩ kyathianĩo, ũw'o wa w'o, itho ya maũvoo. Itho yĩĩ noyo yoka yĩũsalukĩlasya maũvoo makĩtĩka oou. Wene na kwĩthukĩĩsya itho ya maũvoo kwa ũliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho yĩendee na kũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsemanu wa nthĩ ya Kenya na nĩ wa Ilovi. Twĩ o nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Masaku nĩ kana nĩkwaumũka ta vena amwe ma atandĩthya ma ũthoosya wa nzovi methĩĩtwe maithoosya nzovi ngwenda mũũngũ kũya Ũkambanĩ wa Athi River kaũndĩnĩ ya Masaku kũvathũkana na mĩao, ũndũ ũla silikalĩ ya kaũndĩ Masaku yeevĩta kana ndĩĩsa kwĩtĩkĩla ũndũ ũsu ũendee o na vanini. Ũũ nĩ kwĩanana na Sub County Administrator Ũkambanĩ wa Athi River, Isaac Mutula. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mwalũkambũa kuma ĩlembetanĩ yĩu ya kaũndĩ Masaku nũtũmanĩsye livoti ĩsu. Kwĩanana na Sub County Administrator wa Ũkamba wa Athi River, Isaac Mutula, nĩ kana ve amwe ma atandĩthya ma ũthoosya wa nzovi methĩĩtwe maithoosya nzovi ĩtavikĩĩe iwango ila syĩtĩkĩlĩthĩtw'e kĩ-mĩao. Nzovi ĩla ũkũweta ĩtonya kwĩkĩa mũisyonĩ ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ, na kĩtuminĩ kĩĩ easya ta silikalĩ ya kaũndĩ ya Masaku mayĩsa kwĩtĩkĩlĩthya viasala ĩĩ ya ũthoosya wa nzovi ngũne mũũngũ kũendeew'a. Aikany'a ala meĩvitha na kũtwaĩĩsya viasala ĩĩ makwatĩkana nĩmeĩkĩwa mbĩnĩ na kũkomanw'a na mĩao. Kwĩ andũ masumbũĩte maita mbũkĩ itetĩkĩlĩte ta chang'aa, mũratina na syĩndũ ingĩ ikuĩwa kũu mĩtaũnĩ ite na ũtheu wa kĩ-afya na ite na ma-license, na kwoou nenda umya ũkany'o kwa mũndũ yeyote ũla ũkũta syĩndũ syĩkwananga kĩsio kitũ na community sitũ. Tũtamũ put on notice, amanya kana nde na mwanya wa kwĩka maũndũ asu ta kĩsionĩ kĩĩ kitũ. O ta ũu nĩwakũlya atandĩthya ma ilavu Ũkamba ũũ wa Athi River kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩĩthĩtw'e kwĩsĩla mavalũa moo ma license kwa kũvunga na kũvungũa ilavu syoo masaa ala mathĩĩwe. Ala me na mbaa, ala mosete license, nĩ ũndũ ũseo kwa kwĩka ũu, na namo nĩmalilikany'a nĩ kana mamanye ũw'o ki. Lasima maatĩĩe masaa ala maĩlĩte. Ti kwenda syana iũteewa ũkĩ. Ti kwenda andũ maĩlĩte ũthi wĩanĩ meũteewa ũkĩ masaa ma wĩa. Kwoou, ilavu siatĩĩe masaa ala manenganĩtwe nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa mwĩao. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Ũkamba wa Athi River kaũndĩnĩ ya Masaku, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Twĩ o nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Masaku nĩ kana MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwaumya wĩtano kwĩ mĩsyĩ yĩvathane na mĩtuo ya kũtwaĩĩsya kaũ yĩla mavĩtũkana ayumany'a kĩko kya kĩko kĩmwe vala mwanake wĩ na ũkũũ wa katĩkatĩ wĩ mũthani wa io ũnatonyie mwana-a-nyinya na kavyũ na amũtia na maumisye mai vala kwa oyu mwana-a-nyinya ũendee na ũkwata ũiiti sitalĩnĩ ũmwe sokonĩ wa Matuu. Joseph Mũsango na livoti ĩsu. Ndawa nĩasya ve na vata andũ kwĩtha na ũneenany'a yĩla makosana nthĩnĩ wa mĩsyĩ, ĩndĩ ti kũtemangana kana kũtonyana na tũvyũ. Issues sya mũndũ kũkĩla akosa kĩvanda akatema ũngĩ, kana akokĩla akosa kavyũ akatema ũngĩ, kana akaplan kwĩka ũla ũngĩ kĩko kĩla ũtetĩkĩla kwĩkwa. Kĩndũ kyu nĩenda kwasya nĩ kĩthũku. Na ndyasya andũ mendane, mũndũ ũla wona e mũthũku kwaku ndonya ĩmbwene ne mũseo ĩngĩ kwaku ũnĩ, kana ũla wonaa e mũseo akaũvĩndũka ĩngĩ ũnĩ. Ũu nĩendaa nasya andũ makwa tafadhali, andũ maeke kũũmĩanĩa. Nĩenda ũsaiti kisa kĩnekĩkie ũtukũ wa kwamũka ĩyo, vala mwanake ũmwe wa vaa ndũa ya Mĩw'anĩ ũnatonyie mwana-a-inyia na kavyũ vaa ngoonĩ. Ũtukũ mũima, andũ makoma matakoma nũndũ wa mwanake mũteme akaũmĩw'a. Kwoou nĩendaa nasya andũ maitũ tafadhali, o na weekwata ĩ mwana-a-mu, eka kwosa kavyũ. Ĩngĩ nĩwaelesya syĩko ii nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno. Aineenea kĩko kĩmwe vala mwanake ũmwe sokonĩ wa Matuu ũendee na kwenda ũvena ĩthe wake nyũmba. Aiweta syĩndũ ta isu nĩsyo syĩsaa kũete ũwani nthĩnĩ wa mĩsyĩ. Ii syĩko nĩ mbingĩ. Yu as we talk, ve family yĩendee na ũkita vaa kwakwa ndũanĩ kandũ vetawa Kaluluĩnĩ. Na nĩ mwana ũkũvĩtũkana na ĩthe, na mevĩtũkanĩa malĩ ya ĩthe. Mwana ena myaka 60, ĩthe ena myaka 90 na kĩndũ, na we wenda ũvena au property ĩla yake. Sheria sya Kenya nĩ very clear. Vai mwana waĩte ũndikitĩitie ĩthe ũndũ ũkwĩkana na malĩ yake. Ona akenda ũkũtona akw'a akwĩkĩe kana akaũtwaa ndũnyũ ndwĩ malĩ yake. Kwoou tafadhali, ve mwĩao wasya taĩa au na mwenyu nĩ kenda matukũ maku mongeleke. Emba nũenda matukũ maku mongeleke, tũnengei asyai ndaĩa. Syĩndũ isu syoneka ta nini nini, isu nĩsyo itũtuma mũndũ athata, akosa kĩvanga, akosa ũta, kana akeka kĩndũ kĩthũku kwa ũla ũngĩ. Kuma Yatta kaũndĩnĩ Masakũ, livoti ĩthĩ ya Athiani 99.2 FM, nĩtwa Joseph Mũsango. Athiani FM. Asikavo wa kanisa wa Katoleki ndayosisi ya Kitui, Father John Mwandi, kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatongoesya misa ya amũika nthĩnĩ wa ndayosisi ĩsu ya Kitui, vala wamakũlya amũika maikatalulutĩkw'a nĩ maũndũ ma mĩtandao ya mĩkũmũkany'e ya matukũnĩ aa, ĩndĩ methĩwe na ũmĩĩsyo, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ amũika aingĩ maendee na ũnyamaaw'a nĩ mathĩna ma mawĩa. Mũthembi ũsu ũla ũũngamĩte amũika ndayosisinĩ, kana mũthembi ũla ũũngamĩte amũika ndayosisinĩ ĩsu ya Kitui, Father Charles Kimanga, nake nĩwamenda amanyĩw'a kavindanĩ kaa meũsyoka masukulu makeyĩkalye na mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Mwatita maũvoo, Dennis Mwenda wa Tova na livoti ĩsu. Aineenea sukulunĩ wa Kitichu. Athiani FM. Na nĩ mũthikĩĩsya wa sũsũ wake Dennis Mwenda wa Tova nũkũkwata nthĩnĩ wa itho ya maũvoo ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo nĩwatongoesya misa ya amũika nthĩnĩ wa ĩthembo ya Museve Shrines, ĩla yĩ vaa Kitui kya katĩ. Mũthembi ũla ũũngamĩte amũika nthĩnĩ wa diocese ĩsu ya Kitui, Father Charles Kimanga, nĩwamenda amũika maikalulutwe mĩtuo yoo nĩ maũndũ meũkonĩa mĩtandao, ĩla nĩ mĩkũmũkanĩle ya matukũnĩ. Twĩ na kyathĩ kya amũika kya misa yoo ya kũmavoya makĩsyoka sukulu. Vau ĩla tũkwona amũika maingĩ maĩtye wĩkwatyo nũndũ wa kwasa mawĩa, kũlea kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani, na kwĩtha mena bullying kuma katika social media na maũndũ ala methĩĩtwe makĩkĩka ma kũvĩngĩĩsa amũika mwĩkalĩlenĩ woo. Asikavu nĩwamathangaasya mũno methĩwe mena wĩkwatyo na kwia wĩkwatyo woo mũno mũno kũla kwĩ Ngai kwa kwĩtha na mũĩkĩĩo. Na kĩminũkĩle nĩwamathangaasya amũika maitũ nĩ kana matonye kũsyoka sukulu nesa na masome nesa. O ta ũu nĩwamenda ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩendee na kwongeleka, amũika mekalatwe ũtũmĩka naĩ kũlua nduuthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti, aimenda ateti kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo. Ĩvindanĩ ĩno nĩ ĩvinda ya kwĩtya ivĩla sya siasa. Twĩtaa amũika maitũ meketĩkĩle kũtũmĩka naĩ, methĩwe me ngelekany'o nzeo. Namo atongoi maitũ, na mũno mũno ala makwĩtye ivĩla syĩ kĩvathũkany'o, masũvĩe amũika maitũ na kũmaea, na ĩndĩ kũmelekelya nzĩanĩ ĩla ĩtonya kũmatethya methĩwe na mwĩkalo mũseo. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa Museve Shrines, ĩla yĩ Kitui kya katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Amũika ala maminĩte kĩlasi kya Form 4 na mataakwata ĩvuso ya kũlika nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmakũlw'a mekũnyie na kũlika nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩvundi, kũsomea maũtũĩka kĩvathũkany'o ala matonya kũmatetheesya kwĩyĩendeesya mĩkalĩlenĩ yoo ya kĩla mũthenya. Kĩĩ kyawetwa nĩ ovisaa mũnene wa mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ Makueni, Anthony Kĩvuva. Mwatĩkĩla maũvoo, Daniel Maingi na livoti ĩsu. Director wa kĩmanyĩsyo kĩĩ, Peninah Mũtuku, aineenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kĩsomo kya kĩũvundi kĩna wunĩko mũnene kwĩ amanyĩw'a. Aiweta ũtũĩka ũla amanyĩw'a aya makwata nũkũmatethya vanene kwĩyĩendeesya na mbee masomonĩ na mĩkalĩlenĩ yoo. Kũvika yu 2020-26 nĩ 12 years, twĩnenga youths ma community ĩno skills ila sitonya ũmatethya in their lives. Ũmũnthĩ nĩw'o twavikya syana 504 ila syĩthĩĩtwe ivĩtĩlĩte mokonĩ maitũ iyĩka skills na iyĩtethya na maũndũ maingĩ, very different skills. Nĩtwĩthĩĩtwe na team ingĩ ona sya music. Youths maendee na kũnurture their talents. Kwĩna skills mbingĩ ila syana siendee na kwĩka vaa Makueni, na twĩtũngĩa Ngai mũvea. Ũneeni ta ũyũ yumwa nĩ director wa mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Anthony Kĩvuva. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Makueni, Douglas Mbilu, aikũlya atongoi na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũlikĩla katĩ kũkwata mbau mwĩana wa imanyĩsyo sya kĩũvundi. Empowered our youth is an agenda for this county. Ngũla umĩte certificate vaa, ayũmba atonya kũproceed na kũendeea na level ila ingĩ inenganĩtwe nthĩnĩ wa mũtalatala wa vocational training. Syana syonthe syathi sukulu syendekana ikasome iitũmĩa kompyuta, assignment nĩ kompyuta, library nĩ kompyuta, na mitandao na internet oyu nĩyo ĩkũtũmĩa ta library. Ĩmine kwakwa nĩtĩthela, na ĩvĩkĩwa computer libraries. No kana syana sitũ masukulu mavingwa, syauma mĩsyĩ ĩkaeka ũthi kũya na kũu athi. Ũsu ti wĩa wa syana sitũ. Wĩa wa syana nĩ kwĩkala computer, ikai ndunianĩ, na syathi university, wĩtha syĩkw'o, yake kwasya namina sukulu na ndio syĩma, nako kangĩ kaendie computer lab. Ndio kũlya mũjumbe wa Makueni, tũsisye maũndũ aa meũtethya syana twĩthe nĩmetha mevo nũndũ bursary ĩyo yoka yĩtethya. Ngĩlivoti itho ya Athiani 97.7 kuma wotinĩ ya Kĩtĩsĩ kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Mwangi. Twĩ o maũvoonĩ asu makonetye kĩsomo nĩ kana silikalĩ nĩtwaĩĩsye kĩthito kya kũalyũla ũndũ yumasya ndĩvi sya fees kwa amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ va nthĩ ya Kenya na kũmina thĩna ũla wĩthĩĩtwe ndũkũsĩ wa ũkũny'a mĩvĩla ya fees. Kĩĩ kyawetwa nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos Ogamba kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kwĩkwa ngovia kwa amanyĩw'a 2367 ma kĩmanyĩsyo kya masomo ma ĩũlũ kya Embu. Felix Namboki na livoti ĩsu. Watongoesya kyathĩ kĩĩ kya kwĩkĩwa ngovia kya amanyĩw'a mbee wa 2000 ma kĩmanyĩsyo kĩnene kya yunivasĩtĩ ya Embu, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Migos nĩwaweta silikalĩ kĩthitonĩ kya ũminũkĩlya kũseũvw'a kwa mwĩao wa kũalyũla ũndũ silikalĩ ĩthĩĩtwe ndĩĩva ndĩvi sya amanyĩw'a imanyĩsyo sya ĩũlũ. Aiweta ũseũvya wa mwĩao ũũ mweũ wĩ mbungenĩ na waminũkĩlw'a nĩwĩtha ũimina thĩna ũyũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa kwa ĩlungu yĩasa. We have now able to get stakeholders and our partners who are crowding in and putting in resources enough to fund each and every student who is entering our tertiary institutions fully. That is the bill that is in Parliament, and once it becomes law, together with the contributions of government and other stakeholders, we will have enough resources to ensure that we are funding higher education students 100%, both tuition and upkeep. Kavindanĩ o kau nake, Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Embu University, Professor Musili Wambua, aineena nĩwamenda amanyĩw'a ala meekĩwa ngovia ithi sya kĩsomo kwĩtha maitũmĩa ũĩ ũla makwatie kũmina amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe katĩ wa wanda, o ũndũ ũmwe na kũtethya kwaĩlya mĩkalĩle. I say congratulations to the graduates of the class of 2026. Fare thee well as you embark on the next chapter of your life journey. May you live with a purpose, and the knowledge you have gained here becomes wisdom. May you lead with integrity, serve with compassion, and your success becomes a blessing to others. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndinĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mũya. Athiani FM. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩyeekie wĩw'ano na nthĩ ya Israel kwĩsĩla ĩkundinĩ ya Anyway Solid Environmental Solution Limited nzĩkaĩonĩ sya kwaĩlya malelũ, kũkwata kĩw'ũ kĩla kĩvĩtaa malelũnĩ na kwaĩlya nĩma ya matukũnĩ aa kwa kũtũmĩa ũtaalamu wĩ mwanya wa kuma nthĩ ya Israel. Wĩw'ano ũsu wĩtetheesya kaũntĩ ya Makueni maũndũnĩ ma kũvundĩsya aĩmi kũsũvĩa malelũ kwĩsĩla kwĩ ũtaalamu ũsu ũendanĩtye na ũvĩndũku wa nzeve, ũla ũvanie kwongela ngetha na kũkwata kĩw'ũ kya kwĩana nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Makueni. Morris Mwangala Mativo na livoti ĩsu. Kalonzo Junior aineena ĩtina wa kwĩkĩa ngii ĩthela wĩw'ano ũũ nĩweethĩwa aweta kana wĩtetheesya ũseũvyo mũseo wa malelũ ma kaũntĩ ya Makueni na kwaĩlya nĩma, o ta ũu eweta kana ĩkundi yĩĩ ya Anyway Solution nĩyĩũtetheesya kaũntĩ ya Makueni kũkwata ilovia sya kwaĩlya mũvango ũũ. I am pleased that we are discussing matters roads, particularly where we should put the budget. I don't know how you realize that resources are very little, and particularly from the environment where we come from, we are in mortal fear, including myself, that if El Nino comes as predicted, we will have no roads. There will be very big gullies because of our terrain. So if we can get a better method of doing our roads, team roads, and training of your engineers, you should take advantage. It will be very useful. Same thing you're doing in medical. Balozi has also promised another training, which we had agreed earlier on our emergency care. Kavindanĩ kau, ambassador wa nthĩ ya Israel vaa nthĩ ya Kenya, Gideon Bahar, aweta kana ngwatanĩo ĩno nĩyĩũtetheesya kwaĩlya mĩvĩa ĩngĩ ta ũiiti, nĩma, na kũtetheesya kwongela ũkwati vaa kaũntĩnĩ ya Makueni. How climate change is affecting Makueni and the El Niño coming and your anticipation of hard rains that will wash away roads. Kĩkalo kya kwĩkĩa wĩw'ano ũũ saii kyaendeea maovisinĩ manene ma nthĩ ya Israel ala me vaa nthĩ ya Kenya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Makueni nĩ nyie Maurice Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Na silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa nĩma na ũĩthya wa indo nĩyĩendee na ĩseso ya ũsanza indo sya aĩmi isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Kitui, kenda kwĩsiĩana na mowau ala matonya kũkwata na kwonzya ũima wasyo wa mĩĩ na kũsiĩĩa aĩmi kũkwata wasyo na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendee na kwaĩlya ndĩthya yoo. Nĩ maũvoo asu nĩkũatĩanĩa kũla kwĩ minista mũvĩanĩ wa nĩma na ũng'ithya wa mĩũnda nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele. Mwandĩki wa maũvoo Kĩlĩvu Kyalo nĩũtwĩnĩa ripoti ĩsu. Aineena na ene nthĩ wadinĩ ya Tseikuru, ndambũka nĩ ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ya kũthũima maendeeo. Ndambũka ĩla ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, Waziri Kimwele aasya kaũntĩ ya Kitui nĩ ĩmwe ĩtongoete nthĩnĩ wa nĩma ya indo, na walany'o ũvanĩĩe kũtetheesya aĩmi wĩthĩe nĩmethĩwa na mbũi o ũndũ ũmwe na ng'ombe syĩ kĩwango kya ĩũlũ, kenda matwaa soko nĩmekũkwata thooa mũseo na makwĩtetheesya kwĩyũkĩlya maũndũnĩ ma kĩũkwati na kũmina ũkya kaũntĩnĩ ya Kitui na mĩsyĩnĩ kwoo. Kwĩsĩla mbũi sitũ na ng'ombe sitũ, tũkwataa mbia koti, kwĩsĩla moving permits, na ĩno tũkwasya ethĩla indo sitũ syatewa, kwamba ikethĩla market ilye nesa, kana ĩthĩle ala mũũtwaa mbũi kũya Kiambu na Nairobi nĩmakwĩva koti. Na ĩsu ithyĩ tũkwenda tũnenganae ta Department ya Veterinary Services. Na ĩtũendee pia na kwĩka vaccination, kana ĩthĩ indo sitũ nĩsyendee na ũkwata thooa mũseo vyũ Kenya yonthe, o tondũ Chief Officer aweta. Na Kenya yonthe, ithyĩ tũtongoesye, Kitui County nĩtongoesye kwa ũĩthya wa mbũi, na twĩ namba karibu inya katika ũĩthya wa ng'ombe. Syĩkũlũ ĩtongoesye, ĩkũnangĩ mbĩa nĩmasĩ. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma wodinĩ ya Tseikuru, ĩla ĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo koliku saa 1 wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ This time round, different from the opportunity that was in 2008 to formulate a long-term plan, one that is done by the people. Itho ya maũvoo. Ile kitu saa hii tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu ingine saa hii tunapiga hesabu yake. Hasa ukituambia maneno ya 2060, wewe hautakuwa. Itho ya maũvoo. Etha mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa mũvanga, kana kavyũ, kana mũtĩ, kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthe na mũuo. Itho ya maũvoo. Andũ ma Kanzoka mũtinĩe ũsĩ wa kĩw'ũ. Mbongi ĩno ĩtatananĩsw'e na ũsĩ ũũ nĩvo yũthele. Nyie nĩneekĩie vaya Ndalanĩ, na nauma vu nathi vaya Kyanundu. Na andũ asu meekĩa kĩndũ kĩmwe, syana isyũminwa nĩ vangi ũsĩnĩ. Mĩsyĩ nĩyendee na kũvalana. Mbesa ila syũnenganwe vau kĩthangathĩ kyatavwa, ve ũtethyo o na ũmwe syĩtonya ũtethya andũ teka kũvalany'a mĩsyĩ. Itho ya maũvoo. Vaa kwa stock kwa Katheke police nĩvo ve mũno mũno imbiti, ona iũkua nginya mũthenya. Iũkua ona syeethĩa syana itĩĩthya nĩ ũsemba. Mathani ma kũituka. Kwĩna livoti ya maovisa ma volisi na makũkita na mbanga kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ Masakũ nĩ kana mbanga ĩsu yakĩtĩka ĩtina wa ngalĩ ĩsu ya pick-up ĩla yumĩte ngalĩko sya Mombasa yũkĩte va mũsyĩnĩ wa Ilovi kũvĩngĩĩsana na ĩloli yĩu, na vala syakongana na kũtuma ngalĩ ĩsu ya pick-up double cabin yĩkw'a ũtee wa lelũ vala asu atatũ makwata maũmĩsye. Athiani FM. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana syana ilĩ ila nĩ sya mũsyĩ ũmwe kuma kũya Mũtomo ĩla ĩkũya Kĩtui kya Ĩtheo kaũntĩnĩ ya Kĩtui nĩsyatiwe nĩ thayũ kumana na kĩla kĩũweta kwĩthwa ta syĩie lĩu wĩ na sumu, ila nĩ mbemba syĩ na sumu mũthemba wa aflatoxin, na vala andũ angĩ mbee wa kenda maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mũtomo vamwe na sivitalĩ wa Kĩtui Level 4. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ kamanda wa maovisa ma volisi sub kaũntĩnĩ ya Mũtomo, Peter Kafulo, ũla o naw'o vo waweta kana ũkunĩkĩli nĩwambĩĩa. Mwatĩsya maũvoo Dennis Mwendwa Watova na livoti ĩsu. Aĩkĩĩthya maũvoo na komanda wa maovisa ma volisi sub kaũntĩnĩ ĩno ya Mũtomo, Peter Kafulo, nĩwaweta kana nyinyia wa syana isu eweta kwĩtha endie ũthooa mbemba mũthenyanĩ wa ĩyoo, na vala ĩtina wa ũya kwĩ wĩoo, nĩwe kwambĩĩsya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Syana isu syake syambĩĩe ũkaya kwalwa nĩ mavu, vala ĩtina wa ũvikwa sivitalĩnĩ wa Mũtomo na ũthamĩwa sivitalĩnĩ wa Kĩtui, nĩwe twatiwe nĩ thayũ watw'o. Komanda ũsu wa volisi vaa Mũtomo, Peter Kafulo, nĩwaendeea kũelesya kana andũ angĩ kauta ma mũsyĩ ala meweta kwĩtha maĩe lĩu ũsu, na ũla nĩ mbemba syĩweta kwĩtha syĩ na ũwau wa aflatoxin, nĩmaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mũtomo, ta ũndũ ũkũelesya. 13. Sasa, hao 13 saa hii sasa ndio wanaendelea kuangaliwa, wale wameathirika zaidi ni wawili, wawili wamekuwa. Ani, ile ya kuambia na wazazi ni ile tu walikula mahindi, ile inakuwa ni aflatoxin, inakuwa suspected aflatoxin. Unaendelea, hata watu pia wengine bado wako pale hospitali. Hivi tu, wakimaliza, watatupatia ripoti tu, watuambie. Lakini so far, watu watatu wameonekana wameathirika. Nĩ maũvoo ala tũendee na kũatĩanĩa nayo vala mwĩthukĩĩsya nĩtwĩtha maũvoo asu kwa ũliku nthĩnĩ wa itho ya maũvoo yĩla yĩatĩĩe. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa Watova. Athiani FM. William Kioko, ũla nĩ mwalimũ wa myaka mbee wa 50 na ũsomethasya sukulunĩ ũmwe wa mũsingi ũla ũkũya Matũngũlũ kaũntĩnĩ Masakũ, nĩũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tala ayĩkonany'a na mavĩtyo ma kũvukya kamwana ke wĩna ũkũũ wa myaka 17. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnene wa maovisa ma volisi wa Matũngũlũ Peter Gashoi, ũla waweta kana mwĩsĩlwa ũsu akaumĩlw'a kotinĩ wa kwambĩlĩlya kũsitakiwa na mavĩtyo asu ma kũvukya mwanake ũsu. Richard Mwasa Mũnyao na livoti ĩsu. Ayĩkĩĩthya maũvoo aa, OCPD wa Matũngũlũ Peter Gashoi nĩwaweta kana mwalimũ ũũ akũnie kĩko kĩĩ kĩsionĩ kya kwa Tombe, vala weekiwe mbĩnĩ na kavinda na kaũsiwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, eteele ũka kotinĩ mũthenya wa kwambĩlĩlya. OCPD ayumanĩsye ĩkosa ya mũthemba ta ũũ, ũla waweta kana kũvuka kwa syana syĩ mwana isionĩ sya Tala ta iendee na ikathĩĩa. Kumekuwa na mshukiwa mmoja leo ambaye alishikwa baada ya uchunguzi kufanyika. Kuko na mtoto mmoja kiume ambaye alikuwa anasomea shule moja hapa mjini Tala, ambako miaka 3 iliyopita mwalimu mmoja alienda kusimamia mtihani ikifanyika katika hiyo shule. Ikasemekana malalamishi ni kwamba mwalimu Mwalimu alianza urafiki na huyu kijana, akaanza kumtembeza, kumnunulia simu, akaanza kumnajisi. Kijana ambaye hana wazazi, wazazi wake walimwacha kitambo, wakafa. Mwalimu amekuwa akimnajisi huyu kijana kwa muda. Kijana alipogonjeka, alipata maumivu na akaenda shule, hospitali moja hapa karibu Tala. Madaktari walipoona kijana ako na shida, wakaita polisi. Polisi wakamchukua, wakamwandikia ripoti na wakaanza uchunguzi. Na uchunguzi ilichukua muda, lazima vitu mingi zilinganishwe ili polisi waweze kuchukua hatua kamili. Mwalimu ameshikwa, atakuwa mbele ya hakimu Jumatatu ijayo. Ngiripoti ithaa ya Athiani 90.2 Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masaku, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Athiani FM. James Mbaluka, ũla nĩ mũteti wa kyama kya Wiper kuma kũya isionĩ sya Kibwezi West kaũndĩnĩ ya Makueni, nĩwatũla mũtĩ mũmbunge kĩla mbunge kya Kibwezi West Mwengi Mutuse kwa kwĩthwa ethĩĩtwe aitwaĩĩsya ũneeni wa kĩvũthya kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Kũu Mbaluka aimwenda Mwengi kũthima ũneeni wake ateũlikya Kalonzo nthĩnĩ wa ũteti wake. Kavindanĩ kau, Mbaluka ũla ũnĩũneenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya Kyanginwa ĩla ĩkũya Kibwezi kaũndĩnĩ ya Makueni, nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwendie na ũtwaĩĩsya ũneeny'a na atongoi ala angĩ ma ngalĩkonĩ ya ũvingani kenda kũmũkwata nthĩnĩ wa nzikeo syake sya kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ ũkĩte wa 2027. Andũ ala mevundĩisye kũkua atongoi maitũ, pastors, na andũ makaenda a whole day, na mũthenya wathela mainengwa 200 shillings, namo maspendei over 500 shillings. Kuma ũmũnthĩ weetana mũkutano, agenda number one, tuambie budget. Before you start talking to them, give them the budget that you have. Nũndũ ndũtonya ũkua andũ mũthenya mũima makaseti. Wĩthi ũmanenga silingi 200. It is a shame. Itwe twĩsĩ ũnengiwe mbingĩ zaidi wa syĩva. Wa isu. Kĩu nĩtetĩkĩlana. Na tenda ũtangaso andũ maitũ manengwe kyaũ. Aya. Kya kelĩ, kĩvũthya kĩla mheshimiwa wa kĩsio kĩĩ wĩ nakyo kwa mũsumbĩ witũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, atavw'e mĩthenya yake nĩ mĩtale. Haiwezekani ũkambĩa kũumanga andũ ala maũkũnĩie kula, ũkaumanga andũ ala mũkwĩtya kĩvĩla wĩ namo, ũkambata ũkaumanga Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũkaumanga Riggy G, kĩvũthya kyu kĩingĩvie mũno. Ithyĩ twĩtw'ĩka example ya kĩvũthya paa kwitũ Kenya. It is not going to happen. Kwĩkanenganawe example na Kibwezi West. Kĩvũthya kya ũvũthya Stephen Kalonzo Musyoka lazima iishe. Na kwoou atavw'e vala ũĩ. Kuma ũmũnthĩ kũendeea na mbee, ũndũ mbaĩ ila ingĩ isũvĩaa woo, yu o naitũ nĩtũkwambĩĩa ũsũvĩa Stephen Kalonzo Musyoka. Tũtekwĩtĩkĩla ũmbano Stephen Kalonzo wa Musyoka ũnũthi kũumangwa vaa Ũkambanĩ ũũ witũ. Nĩmũkwasya Kalonzo anengwe ndaĩa? Kwamboni ina moko ala mwasya Kalonzo anengwe ndaĩa. Athiani FM. Seneta wa kaunti ĩno Ilovi Edwin Sifuna aweta kana ngalĩkonĩ ya ũvingani yosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya makaĩkĩĩthya mĩao ya nthĩ ya Kenya nĩyanengwa ndaĩa na ũaani wa kĩtumbo nĩwathela va nthĩ ĩno ya Kenya. Sifuna aneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma kũmumaasya mũka wa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, Mwadu Gloria Khalwale. Tunapoingia katika serikali kama timu ya Linda Mwananchi hii, tutarudisha Kenya hii yetu kwa reli ya demokrasia. Si mambo ati mtu anaandika kitu ambayo hupendi kwa Facebook ama Twitter, unamtumia masubaru vile ulituma polisi wachukue kijana Homa Bay, yule alikuwa anaitwa Albert Ojwang, mkaenda mkapiga yeye mkaua kwa sela. Nataka wananchi wa Kenya wakuwe huru kufanya mambo yao bila kuingiliwa na serikali. Tunataka tutawaliwe chini ya utawala wa sheria. Si yake ya mambo ni matatu, ati mkikosana na yeye anakusafirisha mpaka Sayuni. Father, father, kusema ukweli, father, mtu ambaye ako na nguvu ya kutuita vile ambavyo ameita Mama Gloria ni Mwenyezi Mungu peke yake. Haiwezekani ati Ruto anatuambia ati kama hatusikizani na yeye ati atatusafirisha tuende Sayuni. Athiani FM. Nĩ kwaũmbũka ta ve na matandĩthya ma ũthoosya wa nzovi methĩĩtwe maithoosya nzovi ngwenda mũongo Ũkambanĩ wa Athi River kũya kaũndĩnĩ ya Masakũ ũvathũkanu na mĩao, ũndũ ũla yu silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ yeevĩta kana ndĩsa kwĩtĩkĩlya ũendeew'e o na vanini. Kĩĩ kyawetwa nĩ sub-county administrator wa Ũkamba ũsu wa Athi River, Isaac Mutula. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mwalũ Kwambua na livoti ĩsu. Kwĩanana na sub-county administrator wa Ũkamba wa Athi River, Isaac Mutula, nĩ kana ve amwe ma atandĩthya ma ũthoosya wa nzovi methĩĩtwe maithoosya nzovi ĩtavikĩĩe iwango ila syĩtĩkĩlĩthĩtw'e kĩ-mĩao. Nzovi ĩla ũkũweta ĩtonya kwĩkĩa mũisyonĩ ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ. Na kĩtuminĩ kĩĩ, asya ta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ mayĩsa kwĩtĩkĩlĩthya viasala ĩĩ ya ũthoosya wa nzovi ngũne mũngũ kũendeew'a. Aikany'a ala meĩvitha na kũtwaĩĩsya viasala ĩĩ makwatĩkana nĩmeĩkĩwa mbĩnĩ na kũkomanw'a na mĩao. Ve andũ masumbũĩte maita mbũkĩ itetĩkĩlĩte ta chang'aa, mũratina na syĩndũ ingĩ ikuĩwa kũu mĩtaũnĩ ite na ũtheu wa kĩafya na ite na malicense, na kwoou nenda umya ũkany'o kwa mũndũ yeyote ũla ũkũta syĩndũ syĩkwananga kĩsio kitũ na community sitũ. Tũtamũ put on notice, amanye kana nde na mwanya wa kwĩka maũndũ asu ta kĩsionĩ kĩĩ kitũ. O ta ũu nĩwakũlya atandĩthya ma ilavu Ũkamba ũũ wa Athi River kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩĩthĩtw'e kwĩsĩla mavalũa moo ma license kwa kũvunga na kũvungũa ilavu syoo masaa ala mathĩĩwe. Ala me na mbaa, ala mosete license, nĩ ũndũ ũseo kwa kwĩka ũu, na namo nĩmalilikany'a nĩ kana mamanye ũw'o ki. Lasima maatĩĩe masaa ala maĩlĩte. Tikwenda syana iũteewa ũkĩ. Tikwenda andũ maĩlĩte ũthi wĩanĩ meũteewa ũkĩ masaa ma wĩa. Kwoou ilavu siatĩĩe masaa ala manenganĩtwe nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa mwĩao. Ngĩripoti ya itho ya mavũa ya Athiani FM kuma Ũkamba wa Athi River kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Ovisa mũnene wa kambuni wa kĩw'ũ wa Yatta na Masinga Cosmas Masesi nĩwaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ ma soko wa Masinga kana nĩmeĩthĩwa maikwata kĩw'ũ kya kwĩana kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte. Ĩno silikalĩ ya kaũntĩ sya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ngavana wa kaũntĩ sya Masakũ Mũandũ Wavinya Ndeti kũtũma maovisa mena ũtũĩka kenda kũseũvya ĩmwe ya mĩtambo ĩla yanangĩkĩte nthĩnĩ wa kĩsio kĩu kana nthĩnĩ wa kĩsio kya Kamũthũmba, kĩsionĩ kya Kaewa, vala mĩveleki ĩla ĩtwaa kĩw'ũ nginya sokonĩ wa Masinga yĩthĩĩtwe ĩ nthũku. Aneena kĩu nthĩnĩ wa thandao ka kĩũthũima kwanangĩka kwa vombo isu ila syĩ isionĩ isu. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango na livoti ĩsu. Masesi aineena ĩtina wa kũthũima ĩmwe ya mĩveleki, nĩwaweta silikalĩ ya Masakũ nĩkũĩkĩĩthya mĩveleki ĩsu nĩyaseũvw'a ĩtina kwĩtha ĩmwe yĩ mbanangĩku. Aweta nĩmaendeesye ĩseso ya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyaumw'a nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Kitui na kwĩtha yu kĩũngamĩwa nĩ kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ kambuni wa kĩw'ũ vaa Kenya wa Tanathi. Na nĩ vaa ũmũnthĩ after kĩo kya andũ ma Masinga kwĩtha mate na kĩw'ũ for the last one week. Nĩ vaa nĩtũmĩtwe nĩ gavana kwĩsĩla vala ve waziri waitũ, gavana wa Masakũ, Madam Wavinya wa Ndeti, na ndĩripoti kwamba nĩneethĩila nĩ air valve nthũku, na nĩtwanena na engineer na contractor ũla wĩna project ĩno, na tweew'ana latest by tomorrow aitethya auie valve tũketĩkĩe na andũ ma Masinga maikwata kĩw'ũ. Ũla mũnene wa gavana yu witũ wa Masakũ, Madam Wavinya wa Ndeti, nĩ andũ makwate kĩw'ũ. Ve exercise ĩendee ya kumya kĩw'ũ kwa Kitui tĩtũngĩe Tanathi, wĩthĩle andũ ma Masakũ menewa kĩw'ũ nĩ county government ya Masakũ, kĩla kĩthĩĩtwe kĩna vinya. Gavana ũla waumie wakũnie kyaema myaka 10. We are almost there, na nĩnĩsĩ by September, Ngai atũtethya nĩtwĩtha tũminie process na kĩw'ũ kĩĩ kya Kitwasco kĩyandĩwa over kũla kwĩ Tanathi, wĩthĩle Masakũ na Kitui mewa bulk kuma kũla kwĩ Tanathi. Na ĩndĩ ndi andũ ma Masinga na Ekalakala kana wĩoo nĩtũsyaĩtye mũno na nĩmethĩwa na kĩw'ũ in the shortest period time possible. Ĩngĩ nĩwenda siasa ivetangwe nthĩnĩ wa mũtao wa kĩw'ũ wa Yatta ĩtina wa w'o kwĩtha ũnavukũiwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Aiweta nĩmethĩwa mayĩkĩa mũvango wa kũtũngĩa mwaki wa sitima no kana kũtetheesya mĩtambo ya sola nthĩnĩ wa ũkũni wa kĩw'ũ kambuninĩ ũsu wa kĩw'ũ wa Yatta. Nĩenda andũ mambe ũvetanga siasa mũtaonĩ nũũ mũtao nũnaseũviw'e nĩ gavana wa kũaa na kĩw'ũ nĩ kingĩ. Nĩtwĩsĩ kana vaaya wĩanĩ intake nĩ nini, but tũnaendie tweeka intervention ĩla tũnaĩ nayo na twongela kĩw'ũ kĩendete nginya Mwĩtasyano. Kwoou twĩenda mũndũ ũkwasya ĩ nũndũ aneena ĩkwĩkiwe, but ithyĩ andũ ala me ovisinĩ nĩtwĩsĩ wĩa witũ, nĩtũendee na make sure so long as intake kwĩ kĩw'ũ, andũ nĩmaendeea na ũkwata kĩw'ũ, na ĩndĩ kĩw'ũ kyoka kyaoleka, nĩtũmanthiĩ ũndũ tũĩka mikakati twaia nesa, nũndũ kĩla mũndũ nũkwenda kĩw'ũ. Kya mwiso, nĩtavya andũ ma Matuu kana we are almost there. Tũendee na nzĩa sya ũtũngwa ĩngĩ sitima. Kambuni wa Yatta ũnaĩ mũkw'ũ na gavana nũwamũisye na atwekea solar, but still solar is not enough. Kuma Masinga kaũntĩnĩ Masakũ, ngilivoti ya Athiani nĩtawa Joseph Mũsa. Athiani FM. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa nĩma na ũng'ithya wa mĩũnda nĩyĩendee na ĩseso ũsanza indo sya aĩmi isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Kitui kenda kwĩsiana na mowau ala matonya kũkwata indo isu na kwonzya ũĩmi woo. Na kĩu kyawetwa nĩ minista mũvĩanĩ wa nĩma na ũng'ithya wa mĩũnda nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui, Stephen Mbaya Kĩmwele wĩkĩte ũkĩalo na livoti ĩsu. Aineena na ene nthĩ wodinĩ ya Tseikuru, Ndambuka nĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ya kũthũima maendeeo. Ndambuka ĩla ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, Waziri Kĩmwele aasya kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ĩtongoete nthĩnĩ wa nĩma ya indo, na walany'o ũũ ũvanĩĩe kũtetheesya aĩmi wĩthĩe nĩmethĩwa na mbũi o ũndũ ũmwe na ng'ombe syĩ kĩwango kya ĩũlũ, kenda matwaa soko thooa mũseo na makwĩtetheesya kwĩyũkĩlya maũndũnĩ ma kĩũkwati na kũmina ũkya kaũndinĩ ya Kitui na mĩsyĩnĩ kwoo. Kũta mbũi sitũ, ng'ombe sitũ, tũkwataa mbia koti kwĩsĩla movement permit, na nĩyo tũkwasya ethĩla indo sitũ syatewa, kwamba ĩkethĩle market ilĩ nesa, kana ĩthĩle ala mũtwaa mbũi kũya Kiambu na Ilovi nĩmakwĩva koti. Na ĩsu ithyĩ tũkwenda tũnenganae ta Department ya Veterinary Services. Na ĩtwendee pia na kwĩka vaccination, kana ĩthĩ indo sitũ nĩsyendee na ũkwata thooa mũseo vyũ Kenya yonthe, o tondũ Chief Officer aweta. Na Kenya yonthe, ithyĩ tũtongoesye, Kitui County nĩtongoesye kwa wĩthya wa mbũi, na twĩ namba karibu inya katika wĩthya wa ng'ombe. Tseikuru ĩtongoesye, ĩkũnangĩe mbĩa andũ ma Tseikuru. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma wodinĩ ya Tseikuru, ĩla ĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndinĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Silikalĩ nini nĩyĩkĩĩte mawalany'o ala maĩlĩte kwambĩĩsya kwĩka lami lelũ wa kuma Mbuvo kwĩsĩla Kĩtĩsĩ thi Ndalani kũenda Athi. Lelũ ũla wamina kwĩkĩwa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu meũkunĩka vanene nthĩnĩ wa ndambũka syoo sya kĩla mũthenya. Kĩĩ kyawetwa nĩ mũmbunge kĩla mbunge kya Kibwezi West Mwengi Mutuse ĩvindanĩ ya kyathĩ kya ũvothya ilovia ikundi sya mwaitũ kuma kũya wotinĩ ya Kĩtĩsĩ nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Makueni. Twoka Kĩtĩsĩ nĩ kenda tũmwĩe kana ithyĩ twenda maũndũ ma maendeeo. Lelũ ũũ witũ wa kuma vaaya Mbuvo, ũkesĩla vaa Kĩtĩsĩ, ũkakĩlanĩlya Athiani, ũkathi Kathiaka, ũkathi kũya kwakwa Nyayo. Twenda kĩte tũwĩkĩe lami. Nĩ budget komitiinĩ, mĩtũkĩ nĩmũkua wambĩa, na ndikwenda tũyaka ũka ũkwamĩa vaa Ndalani. Kĩao kya Ndalani tũtanakũna kula nĩngũmwĩkĩa, wĩthĩe mũkakĩlaa nesa. Kĩao kĩnene, wĩthĩwa na mbua yĩkw'o mũkavĩtaa nesa. Athiani FM. Na kalani wa mbunge ya kaũntĩ Makueni Kevin Mũtuku nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, aimaweta ta methĩĩtwe maleelete kũmathũkũma ene nthĩ na vandũ vake mekũny'a na syathĩ sya kũaa mbesa kwĩ ene nthĩ. Andũ maitũ, nũndũ ndinaaĩsa kwĩw'a mũndũ wa UDA nyie ũnatee kĩtheka nĩ kenda ũkũnenga andũ mbesa. Na ndinaaĩw'a ũmwe ũnatee mũkaawa wake kana Kalũki akata kĩndũ kyake kĩ America nĩ kenda ũkũnenga andũ mbesa. Mbesa ila siũthiũũkw'a kũũ nĩenda ũtangaasĩa andũ maitũ kana mbesa isu nĩ sya andũ maitũ ma Makueni. Na mbesa isu nĩ koti witũ. Na mbesa isu nĩ sya andũ maitũ ma Kenya. Twenda kũkũlya andũ maitũ meetwa syĩndũ isu sya empowerment. Maende. Ĩngĩkũlya andũ aa meũnenganwa i mbesa, nũndũ no tũmũnengete o mwanya wa kũtwaĩa o mbesa sitũ. Na wamũtwaĩe ĩmwe ona manasi. Nũndũ kĩla kĩthĩiwe ũmũnthĩ ũũ, vandũ vetawa Mũnathi Kĩtĩsĩ, ti kĩndũ kĩseo. Nũndũ tũitonya kwĩtha community nima ya Kĩtĩsĩ. It is not possible ũmũnthĩ tũketha tũyombolesa, syana sitũ inakongiwe na mota, na families nĩmanaĩa. Incidentally, andũ asu vai mũndũ ũneete mbesa syoo. Mbesa ii ndyĩsĩ nĩ sya majini kana siviata syĩ mĩao. Ũkethĩa ĩtwaĩtwe empowerment ĩyĩtetheesye mũndũ wĩ na thĩna ũngĩ. O na ethwa no mekwendaa kwĩkwa empowerment yoo ũmũnthĩ ũũ Kĩtĩsĩ, of which nĩmeka nesa, maĩe andũ mbesa o 200 o 100. But it was not right kũka kwĩka the same program ũmũnthĩ ũũ mũthenya ũla syana isu siũthyũmũa, mũthenya ũla wĩ wa mathiko. Barely o the same area within Kĩtĩsĩ. Na tũnonie o the same thing ĩneekĩiwe o kũya Kibwezi East. Vala ve program ya andũ maitũ ĩnĩ kuhusu development, kana ĩnĩ kuhusu o humanity, kana andũ makomanĩte mayĩĩ o vandũ. Namo andũ aa ma UDA, nũndũ wa kĩvũthya kyukyu, matosa mbesa syoo sitũ mayũka ũnenge andũ the next village, nĩ kenda ma cause mayhem na ma cause confusion. Na ũyĩthĩa kĩndũ kyukyu, ithyĩ as a community, na tũyaamanyĩu, ndyaaona vandũ vangĩ nyie mathiko matĩĩtw'e, andũ makaemwa i mathikonĩ, nĩ kenda maende makose mbesa sya empowerment. Kwosie vandũ syĩkũendaa na no koti witũ, maĩle ĩtha manenganie yo, kana no makanenganwa ũnĩ. Let us be decent in how we operate. I mbesa no mũũnenga andũ, na maikamũkũnĩa kura, lakini mũinengana, nengana yo na manners. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa liku saa 3 sya wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka.